Temaşevan ma delalê, geyrayîşê ma eyro Amed de qezayê Licê, dewê Heşdere de. Dewê Heşderê kona pey Licê, Licê ra 35 kîlometre dûrî ya. Ma go bibin meymanê ena dewe eyro, ma go mîyan dew de bigeyrin, eno wext de, eno dem de çi kar û gure vînenê, çi nanê ro, dew de çi esto, çi çinî yo, ma go bancin biyar ser ekrananê şima. Ka kerem kerê, ma eyro pîya benê meymanê dewê Heşderî. Merheba to rê. Merheba, merheba. Seyna baş a? Baş a, Allah razî bo. Se kenê şima, durum seyna? Wela durum çin ê tîya. Çi rê? O ça baxim çin o, çik çin o. Aw çin ya, ma her gün roj aw ser qerebalix kenî. Çi rê, aw ta ya? Wela ta ya. Aw şebekî ya, çi wa? Aw şebekî wa, ta ya, qîm nêkena. Şima kam î, çend kesî dewe de estê? Ela ma çend kî ya, nêzana kî. Zayda ma çend kî. Şima xerîb ê ya nas ê? Ma heme yo aîla wa. Malbatêk a, he? Hek aîla wa. Erê. Wela. Şima zimistanan yetîya manenê ya nê? Nê, nê. Ma kam ê, heftêk o. Zimistanan şinê? Îdarê ma nîbenê te, ma bîr sek. Çik çinî yo. Erê. Amnan se kenê etîya? Amnan yen xwu rê hîç zebze mebze çî mî nûn ro. Zebze çi esto? Hemî çî esto. Xiyarî, firingî, fasulya. Hemî çî esto. Eyna roşenê ya semedê kîye tenê? Wela xwu rê wenê. Tenê qey kîye, e? Ha. Baş o. Ti çi wext ra amîya? Ez heftêk o ez amîya ka. Heftêk o. Emser di serre nêweşî bî, enî amîya. Homa şifê xeyrî bidî. Nêweşî xwu ra wexta bêrê etîya îstîrehet. Eta ma ben weş yon hîç. Raşt a. Hewa serd, honik. Awa serdin a. Şima çi wext ra dewe ra vecîyê? Wela dew ra ma çi wext vecî? A serra ke to dî ên zerreyê ona çî. Ma xwu rê verî ay uca, mêrik mi etîya bi, wext dew vêşnê. Şîyên yo nîyame. Ha, heta serrê newayan, ha? Emserrî çend serrî? 4 serrî amî. Serrê newayan de yanî şima vecîyê? Ê serran de. Ê serrê ke to dî dewî. Erê, serrê newayan, e. Ha. O wext ra. Wela milet hep bî perîşan a. Heme betalî, boşî. Ek boş nîbîn çên zerro gêrênî. Erê. Ya. A dew weş ê raynê. Xwu ra weş ê. Kuna aşmê, eno aşmê dew ma vunî, wela dew kuna ma vîr, ma vun ma şi. Na şima nêvindenê henî, e? Honik o. Erê. Ya. Honik o, hîç baxim bibên baş. Baxim bi merdiman beno, gere şima wayîr vecî etîya. Wek bîn şima baxçey nanê ro başqa çî çin yo, ey? Nê, nê, çik çin. En çî heywan çî, dewar mewar çî çin yo? Çik. Çik çin yo. A, zey tatîl yanî, amnan yenî, zimistanan şinê. Baş, tamam, sax bî dayê, wek bîn çik vana? Nê, wela zey çik. Hadi xatir. Delalê, geyrayîşê ma de Heşderî domeno, ma hamey, mîyan dew de wexta ma geyre yo dadîya ma ma dî serê banî de nişta ro û zerdeley verî cayê de, zerdeley kerdê wişkî û vicînena. Ma waşt tayê aye bişinasin, dê aye ra bigêri kar û gurevê îne çi û senî vêreno. Merheba dayê to rê. Merheba, çiman ser. Sax bi, çim weş bi. Dayê namê to çi, ma to bişinasin? Namê, ene vana namê xo. Namê xo nêvana? Tamam, namê xo mevace. Ti, nê, nê, nê. Ti seyîna, se kena? Allah razî bo. Ma se kenî ma? Nê, nê. Quran tu wexta bena nêvono. Durum seyîn o de? E, wellahî durum çok şükür ha, ma îdare kenê. He. Ti se kena etîye? To zerdeley kerdê wişkî ano? Wellahî em zerdeley kê birê min î. Îne xwu rê kerd wişkî, ez vizîr ame misafirîye. Û ez a çînena we, ci rê kena poşet, nefeqê zimistonî yo. Ey, kê to awan bo. Zerdeley çi wext ra kerdê wişkî? E, wellahî yanî çi wext ra eşt ser bûne, bî wişkî, ez a dona arê. Seyîn benê wişkî? Yanî mesela dara ra ci ra kenê, seyîn benê wişkî? Kenê û an qeleşnenê, erden ser potî benê wişkî û don wer. Çend rocî de ma vac benê wişkî? E, wellahî roj Allah bizon de, no 10 roj tîje vera benê. Ano darenê we qey zimistan ê? Qey zimiston, nefeqê zimiston de. E, enê an nêxerepênê we de? Nê, wela çikî nêdan pê. Çik nêbenê. Seyîn darenê we, mesela cew zuwa de, cew seyîn de? Gere cew poşet ko naylo, bu çikê tede bi tera nemlemiş nêbi, ner bi ben pîsya. Xerepênê, kerm kunci. Tenê xoşa, tenê xoşa yeno viraştişî. E, pê xoşa virazenê. Tamam, tu çirê hêrs bena? Pê xoşa virazenê. Tenê xoşa. E, ano nîne werî? E, ono teze werî yenê. Ha, nê, nê, wişkî ano nîne werî? Wellahî wişkî de dindon ma çinî. Zimistan. Dindon nîne bi wenê. Dindon ma çinî. Dindon ma çinî, ma nişkenî bo. Genc xwu koçen wenê. Erê. Wek bîn şima dewe de se kenê, rojê şima senî vêreno? E, wellahî roj ma senî vêreno? Heywo çinî ko, dema ame çend roj misafirîye. O ma ete çend roj benê, heyno 10 roj a 20 ke ma ete benê ma şinê. Şima qey zimistanê hazirlixê vînenê şinê, he? Ya, ma ete nêvînenê, ma ete çik çin. Ha, zebze çî çin yo? Nê, zebze çin o, ma xwu ra amê misafirî. Ha. Erê. Merheba şima rê. Merheba. Sağ ol, merheba. Çimo ser amê. Sağ ol, çimê weş be, şima seyîn ê? Teşekkür kena. Baş ê. Teşekkür, baş ê, Allah razî bo. Sağ ol, çima ser. Kam ma şima bişinasin, namê to çi yo? Namê mi Abdulwasif o. Abdulwasif. Evet. Şima se kenê ena dew de, ma rê behsê ena dew bikerê, çi esto, çi çinî yo? Ena dew ta vînena. Evet. Ma se kenî? Ma yenê îta kî xo rê qey werî mesela firingo rameno. Yanî firingî, xiyar. Ma vajê zebze olarak. Ondan sonra tikêne darî ne estê. Ma vajê ek dar gozêr, dar sayêr filan xo rê yenê aw donê. Ondan sonra hewayê tez hîç yanî weş vînena. Ma qey, yanî qey o însan te kazanmış bike, qey kazanma te çikî çinî ku yanî. Yanî semedê kîye pêro. Sadece yanî te qey hawa bigire yanî aşmê di aşmê te xo rê. Ba di aşmo ete mesela ma vajê ene kinî ku kerd mesela firingî bî, çi bibo xo rê gênî. Mesela qey go mesela nişir şehra nîyarî. Peyîne xo rê de feletênî. O başka, vaj, yanî ti vaje. Karê şima çi başka, şima se kenê? Kar ma çi, wela kar ma zî ma yenê ete mi to ra va, kar ma eno, başka kar ma çi la. Tenê şima yanî baxçe wa çi wa mijul benê? Baxçe wa mijul benê, başka çi çinî. Çi çinî. Nê. Şima şeheran de çi kar vînenê? Ma şeher de, ma şehero de ma şinî şato. Mi ra rê ma îş ser desto ma kenî. O yanî seyar satıcı mesela ma vajê ma seyar cîwe yanî ya. Başka ma yanî ona tu vaj îşkê ma dewamî est ma bike çinî yo. Dewê Heşterî ma vajin bi çi yena şinasnayîşî? Mesela yo ku xerîb vajo dewê Heşterî de en çû baş, çû weş çi yo, yanî bi çi yena naskerdişî? Wela dewê ma de en çû baş, çû weş yanî dar gozero estî. Goz ma baş e. Başka evajî çi yanî o çi ku eten doğru da yetişmiş ben heme her Çi rê gozê ena hete baş ê? Goz ete hewayê te weş û diye yanî baş û awê jî bol a. Yanî mesela îgayî verê awe de. Mesela de o deprem bi mesela en erd mesela gereka pê ramite bêne. Qey xatir ku ew çinîka mesela en tikîya ma kerda borîya ma ardêtiya. Az saya te siza yanî. Yanî pê çend hey dar manê. Bon fazla baxçê verde çinîkî. Zafîne zûnî kî boş ê. Talabo, talabo. Zeyne zaf wê yanî. Ver deprem aw ma zaf bîye. Deprem bî aw ma xura deprem de şîye. Ondan sonra ma zaten ete 93'te, 94'te zaten ana millet heme göç kerd. Tamam, yanî bono tivna heme şehir. Valla ma ame yanî qey xatirê na weş yanî. Ete çikî kazanmış nêbeno. Erdê te tu diye tişî to na baxşo ra, to na heme çî ra pêne yaşamış îso beno. Zor o, îdare zor o ete. En sadece yanî qey xatirê ku ete yanî hiç ma pey, û pey ku ma ete yanî sebrê xo bîya yanî. Ma pey şi mona erd ma vaj yanî ma çîke ya meyve ke çîke yanî. O ma xo xapeynenî yanî. Axe însanî merdimî rê weş a yanî. Ti çiqa şêrê çay ke renî axe. Ez ete bî mesela hiç yo loqme ke no çinê bo. Ez ew borî û ez ete yo hewsayê bor mi qas temamê memleketî başka cê wa yanî. Vanê enî koya ra tenê. Tabii, tabii yanî ez dime yanî doğa yanî ti vînena yanî. Şimdi eke ma temamê en dewro de mesela yew teke vaj yew hew kera bilingê ma çinê. Ma ete ma zamanî ke ma xo şine ma şonete kene, şonetê xo yanî. Ma xo şine qey heywan xo, ma şine qey bizê ko, ma vajî gol ko. Ma berne şarnêne, ma şine lîs uca warê ma esto, yayla esta uca. Yanî cêko duzluk zaf weş o, awa serdin a, ê zaf serdin a, uca ma çiko hayret serdin a yanî. Yanî teke şêrî uca tu dest xo awa veranî, awa ber da dest tu, ti nişkenî awa borî. Tu awa nêqednena. Yanî tu awa verdan de dest xo ya. Yanî o qeder ki yanî serdin a. Ya ma vajî wan o mehal temamê dew, babê mi mesela ap mi filanî etya beme. Ma vajî ti kerne bostan, vexo ti kerne genim, kerne korêk, o mehal korêk bib. Qey xatirê aya mesela heywa ete ra berne mesela lîs, şîne uca yayla. Qas di aşmo. Uca mendine, hek yaylay ma ena ara de. Hek yaylay ma ete ra cor esta. Zozanî zaf yanî hete de. Ma şîne ay zozano de ma qas di aşmo, hîrê aşmo ma mendine. Ba hîrê aşmo ma hîna amêne dewe. Ya mesela boyun ete aney mi mesela ke bîyextîyar a, najê mi, în heme zafîne rehmet kerdo. Şo dîyene mesela ma vajî versî kotine vewer, uca ra ete ra kalo girotine qe heywan yanî. Şîne mîyon erd de çayir teze çîne. Ondan sonra ma vajî salata, çiyo xiyarî bî, eger sey bî, eger mesela no bî, tenûr ra potine, kerne, a boxçeyê xo eşne xo paştî. Berdî şîne. Ana rampa vînena. Erê. Ana rampa kotine diyar, eto şîne, şîne ba diyar lîs. En üst tepe. Şîne en üst tepe. Uca de yew yayleyke zaf weşe bî. Yanî pey o zehmet xo heyne ma yaşam. Ma kerne wey. Ma spas kenê, sax bê, weş war bê. Zaf teşekkür kenê, şima ser, çimê ser amê. Çimî weş bê. Merheba keko to rê. Merheba, çima ser a. Sağ ol. Xeyr amê. Sağ ol, çima ser a, çim weş bî. Ma to ke bişnasin, namê to? Namê mi Şewket. Keko Şewket, ti se kenê? Ti ma rê tay behsê xo bike. Şiyayîşê şima yê bajarî seyîn bi, şima çi wext ra şî û to çi ferqî dî? Wela ez 1979 de ez semendê wendişî ez şiya Diyarbekir. Uca de mi mekteb wendêne. Ez zimiston mendê şîne uca, ez amnûn amêne îta ma şîne qey heywonî. Hetûn 90, 90 de zî îşte dew vêşna, ma hêna şî, 10 serr îta veng mend. Badî 2002 zî hêna va dew bî serbest, ma hêna amê, ma bo viraşto. Û ma ki yenê te bosto mosto ramenî. Yanî ez enî çî pers kerî, ageyrayîşê şima yê dewan çi bi? Mesela çi kewt şima vîr? Mesela şima etîya bîyê, qicîtî şima etîya vêrta û çi şima badê ende serra şima reynî hamey dewe çi bi? Yanî maneyêko pîl gere bibo, o mane çi bi şima rê? Yo, mi heta maneyê ê eke ti şeher de, yanî cekê to çinî yo. Ti şinî yo heb kursî ser şinî ro ke ti çay borî. Ama etya heme ca ay ma wo. Ez çar roj tu ra serbest a. Yanî etya hurriyet esto, etya serbestî esta. Semed ay ma hîna ma vûn ma mal etya weş o. Hewa zî weş o, uca hewa zî germin o. Wext mektebe tehtîl bena ma tuton xwu gîn yin etya, ma boston non ro. Yanî ti xwu etya azad vînenî. Ti vanê ez etya rehet a, her awayî rehet a. Her awayî rehet a. Şima etya bostanan de çi nanê ro? Wela ma firingî non ro, ma xiyaro non ro, ma bîbero non ro. Nêroşenê ne? Ma kartolo non ro. Ma tira roşenê zî, ma semed werî zî ma non ro. Yanî ay îşte yanî. Eke en wext de çi esto, wextê çi yo? Eka de xiyar vejîyê, firingî zî hemen hemen hê belî benî. Bîber vejîyê. Anyway, îşte tî vejîyê ma werdî, qaysî vejîyê. Başka erig eka estî. Peyder pey vejênî, îşte încas vejênî, enê ra dima. Îşte goz vejênî. Yanî çî meyway te nêqedêno. He. Semedê ku hewa serd a û aw bibo, meyve esto, yanî fêkî esta. Esta, he. Baş. Zaracî estê dewe de, ma vengê zaracan ke ma şinawit. Wela zarajo, ez û eno îşte laj ap mi, wext eta xeber dêne ver mi. Ez û ma hêş seyd ra hes kenî. Ma şin seyd, wext seyd de ma beşincî ay de ma yenî seyd nerîyo ma kenî. Qasê aşmike. Bad aye nerî marî xo vekun ma yen seyd marîye kenî. Îşte ma pey domê ma en îş kenî, ma tera zewq kenî, yanî ma zerarê heywanat nêkişenî. Kesinlikle ma tifing kullanmış nêkenî, mermî ma kullanmış nêkenî. Pey defo ma ben tuzaq ma non ro ma îşte herkes vengî hol bo. Vengî ma begem bike ma xur gênî, ma vengî begem nêke ma vera donî. Marîyê îne kesinlikle ma vera donî, hakon îne ma qarış nêbenî. Yanî ma tera hes kenî. Şima ça qefelnenî şinê, ça anenê? Ma şinê qarşî, ma şinê etya, ma en heta şinî. Zaracî zêde ça estê ma? Yanî koyan de, cew serdin de, cew germin de ça estê? Yanî en bölge ma de farq nêken, heme ca est. Zerrê dewe de zî estî. Estê. Zerrê dewe de ma nêverden yew qarış bibo. Eke çend hebî estê şima hete? Wela ê mi çar hewî, di heyna pê seyd kena, yo hewz marî ez pê seyd kena. Herkes hebîs mi vengî begem kerd, ma ke qefelno, ez ay ez muxatab bena. Ti her gav şinê ya her wext şinê? Nê, her wext qedîya, aka qedîya. Hetonî het payîzî, o zî ara sıra ma şinî, het payîz ma zehf seyd nêkenî yanî. Hewa ben serdin, ma nişkenî eta seyd bikê. Ê, baş o. Tamam, wek bîn çik vanî kek? Nê, ez şima rê teşekur kena. Sağ bê, ma ke spas kenê, weş û war bê, xatirê şima. Çimo mi sera. Sağ bê, çim weş. Rayê şima kerde bo. Sağ bê, çim weş. Temaşevan ma delalî, geyrayîşê ma mîyan de domeno, her het ra etya xebat esta, xebatê zimistanî etya vînenê. Dadîya ma serê banî de nişta ro, bacik kena wişk. Ma waşt naye bişnasin û tay wa ma rê behsê enê karê xo bikero. Dayê merheba to rê. Merheba. Seyîn a, baş a? Allah razî bo. Se kena, durum seyîn o? Baş, durum baş. Baş o. Ta çi virazena, çi yo de, ma rê behsê enê bike. Bîber o, wişk o. Bacik o, he. Bacik o. Bîber nîyo, bacik o wela. Bacik o. He. Ê, ti bacik çir kena wişk? Ma zimiston wen. Qey zimistanî, he? He. En baciko sîvrî yo. He. Ê? Ma ken wişk o, ma zimiston wen. Senî, çi virazena tera? Ma ken dolmo, ma ken mîyon pîyozî. Ende? Bacik vecîyo henî? Şima henî wişkî ke virazenê. Wekû bîn çi virazena qey zimistanî? Wekû bî ma salçe vejenî. Ma çi, ên ma beqiko ken wişkî, fasulye ken wişkî. Eno wela çi yo. Yanî hazirlixê zimistanî heme çî vînena, ha? Pêr ti virazena? E, ez virazena, la kom virazena. Westa ti wa. He? Ê, baş. To bacik, ma vaj bacik senî beno wişk yanî? Senî kenê wişk? Sey ma ken la ben ma no. Nê, nê, to haw qeleşne, ma rê behs bike, vace ma nêzanê. Ma qeleşnenê, ma ken wişk, ma dolmo zereyne vecenî. He. Ma ken wişk. Ha. Enî to dendikê cîne nêvetê, ne? Nê, wela mi dendikî ne nêvet. Tenê qeleşney, ano. Ey çir qeleşney to ano? Qeleşney mi va wa wişk bo. Qey bik wişk bi? Ha. E baş, tu wek bîn dewe de se kena? Ez wek bîn se kena, ez ow dona, ez kalo kena. Ha. Ez wek bîn se kena. Durumê to seyîn o, ma rê behsê xo bike, behsê verî bike, verî to se kerdêne? Vîr de nîyo, mi pêr kerd xo vîr. Çîrê? Çir to kerd xo vîra? Kerd xo vîra. He, ti ena dewe ra wa? Ney. Kamca dewe ra? Ez a Mazra Cîrîne ra. Ha, ti bûkê ena dewa? Ez bûkê ena dewa. He. Şima dewe ra nêvecî? Ma nêvecî, la ma vecî, ma hêna amê. Hêna amê. Çend serrî yo şima amê? Wela ez nêzana ma çend serrî amê. To rê dewe weş a? Mi rê dewe weş a, la çir dewe weş nîya. Şeher de to se kerdê? Wela şeher de mi çîke nêkerd, la mi se kerd? He. Ma riştine ro, kar çinê bi şeher de. Şeher de to ano wişkî çî nêviraştêne, ne? Nê. Çinê bî. Tabî girotiş zor o, ne? Perey çinî. Erê, etîya weş o, merdim bano baxçan ra xo rê virazo. Raşt a. Tamam, bes. Nê, nê, vinde. Çi bes o? Eno çi? Ma rê behsê ê ke bike. O tirşî ya, ma qeleşno ma kerd. Ey, ez an ti derzenî ya dana xo ro ya dana mi ro. Ê, ti tirşî ke virazena? Ya, ez nêzana senî yeno viraştişî. Mi rê vace, to senî kerdo ewca, çî rê ano ha? Ma virazenî, o ma payîz ben lahana ken mîyon, o ma kenî zerey kupon, o ma wen. Endê? Tam to eno senî viraşt, to rayn nêva. Ma mi qeleşno mi kerdî. Ega aw maw çîk tede çin o? Ma aw çin o, ma hema newe ken, ma hêne ken ci. Çi sola kena ci? Sola kena ci, o ma ken ci, ma. Heta qurban tayn bes. Nê, nê, ez bena qurban to heyra. Ti ena heta kîngî ano surafkî de maneno? Hegûn payîze. Payîze. Heta o çax yeno viraştişî, nê? E. Ba cay ti pêrna dana têmîyan de. Ê ma va sözde, ma va ma nêzanê, ez vana ti vana herê. Eno bi çi? He? Bes qurban tayn, bes. Bes, bes. Ê, tamam, bes. Tamam, hadi bes. Endik bes, he? Endik bes, bes. Temaşevan ma, ma dadîya xo dir tay dîwan kerd, ma va ma rê behsê karê xo bikero. Ma tay hewesî kerdî û tay ma rê behsê karê xo kerd. Geyrayîşê ma bi no awayî dewam keno. Temaşevan ma delalê, geyrayîşê ma de Heşterî domeno, ma verê keyf ro vertî yo apê ma etîya bi, ma waşt ma ê bişnasin de ê ra bigêri kar û gurevê îne çi û senî vêreno. Merheba apo to rê. Merheba, merheba. Şima xeyr amey, şima selamet amey. Sağ ol, bî çima ser apo. Ma to bişnas apo, namê to çi? Ez Hecî Heqî ya, ez laj Mistefa ya. Efendim, ez Heşterij a. Efendim, emrê mi zî 66 serrî yo. Maşallah. Belê. Apo, ma birna, ma rê behsê dewe bike, dewe bi çi yena naskerdişî, weşî dewe çi wo, ma rê ê vace. Evet. Ez vercî ra şima rê behs bikerî. Beno. Ma go bêrî etya rese. Vercî ez resawa ci, ena dew de da 20, 25 kîyey bî. Homa pîl o, pîl ma bibî. Tera vatî nameyê Hecî Evdila. Yanî qezey Lijo de meşhur yew însanêke bi. 40, 45 serrî muxtarîye kerde. Yaşantîyê may ena dewe o zaman en şekilde bîye. Ma heywan kerdî wey, heywancîlix kerdine, ma çiftçîlix kerdine, ma zebze ramitêne. Dewê ma elhamdulîllah awîyê bîye. O wext awê ma zehfê bîye. Ez efendim xo ra vajî, çîkew ma go kemasîye bibîye, hîçî ormon ma kemî bi, ma şîne cew dûrî ra birneyne. Qederê saetêke, 2 saeto ma paşte ardine o wext. O wext dewar çinî bî, o wext heşa nê herî bibî, nê qantirî bibî. O zaman genellikle, yanî paştê ma ser o en çî ameyne ena dew de ma pê yaşamîş bîne. Efendim, sonra ma qantirî girewtî. Ma hergu serey kî ma qantirî ke girote, ma bi ê qantiro, ma velg xo ardine ver kî, ma gun xo ardine ver kî. Efendim, çi îhtacê ma bibe, ma bi îne dîne, barî nefes ame ma vero. Badî ra, efendim xo ra vajî, 1925 de, tabî bay ma ma rê behs kerdo. Tabî ma o wext ra nî, îsyanî, efendim, Şêx Seîdî 1925. Efendim, 1925 de îsyanî Şêxî bî, Şêx wiştwe, 1927, işte 1327, 1327 de kiştiş mo. 43 mêrdey ma, muxtarê ma, baxlî muxtarê ma, 43 mêrdey ma, operasyon wiştwe ame kewt eno memleket, eno memleket de adir eşt en bonon ma, kompîla vêşney. Bay mi sêwir bîyo, ap mi sêwir bîyo, yew emêkê mi bibîya. Tabî, înson ma muxtarîyê Heşterî ra dehê înson mendî, hurdîne zî name î Abdullah bî, hurdî zî esker de bî. Yoxsa î etya bên î zî şîne. Î zî kiştêne. Î hurd xelesîyê, en bîn mendî sêwirî. Ristam esto, Zazanê Wesmonon, Zengesor o. Etya ra dê arê ber şî uca, bay mi vatî, vat şonê ke ra ma cînî comêrdî, vat ma kerdî têmyo, ma berdî ver çadirê Elî Barutî, Elî Heyderî. Uca çadirî girotî ba komutanîne o wext. Zeg eke ma von Cumhurbaşkanî. O şekilde, vatî kewt mexrîbî ke, vat mexrîbî ke, vatî dehê eskerî amey ma ra mijdewon girote. Vat va mêrdon şima vera donî. Vatî en hewe aney mi, emey mi îne, vatî zerdî mêjdey. Vatî dey îne mijdewonê îne da, 2 saetî ara de şî, vatî sungulî amey, vat va dehê însono biyarêne semedî qey xatirî ku komutanî rê xizmet bikero. Yew tera di apê bay mi bîyo, nameyê Şêxmus bîyo. Yew tera Ehmed bîyo. En hurdî gencî vat seyîno ku berdî verê çadire, vat ma endêke dî kî mê sîlehê amîye. Vat ma hên zona ma kişenî. Vat î hurdî îlk ewela î hurdî kiştî. En 42 mêrdey bînî, vatî ma ra kerdî cînî û tutî ma ayrî kerdî. Vatî en berdî şî yew newalêke de tera von newalê Ristamî. Vat ma berdî şî uca, vatî uca qolî îne hemine 42, hîrê mêrdey. Pêwa giredey fekî sîleh şa îne, îne ra yew însanêke nêfeletîya. Efendim, mendî cînî tutî sêwirî. Vat ma cor de gêrê a, ma amey, vatî adir eşto bono, bonî veyşenê. Vatî ma bermey, hewar, gazîye. Ey tabî mecburî ma cir kenî. Setar nêmendî, gida nêmende, pêro veyşney. Yanî, o zilmo ku eyro beno, eno zilm, yanî eno o rejimo daha dewam keno. Daha da o rejim dewam keno. Halen de dewam keno. Dewê Heşterî, namê Heştere ça ra vecîyo? Gore ku şima şinawito çî esto ya? Ez tarîx ena dewe to ra vajî. Ha. Ez tarîx... Vace îşte name ça ra hamo û dîrok de çi, vace. Ez to tarîx ena dewe vona. Vace kerem. Di birê ame ena dewe. Yew tera bawêk mi to ra va, mi ra bawê. Hayır, hayır. Î hurdîk xelesîyê, î tîya ra, î 1977 de bî. 377 bî. Î eka bî. Eno eka mi to rê tarîxo behs kerd, mi ra bawê newine en az, en az 700 serre esto. En az 700 serre esto. Di o zamo de di birê amê ena dew. Heştere olarak yew nameyî Melay Welîyo bî ku pîrik min o, mi ra bawê newin o. Yew zî nameyî Ehm bîyo, o zî en dedezon ma ke Qaso tera vonê, o zî bawê îne bî. En hurd birey bî. Qaso ku pîlon ma ma rê anlatmîş kerdo, î hurdî birey bî. En hurdî birey amê ena dew de yaşamîş bî. Yanî eka peymon ma ra cor vay Melaya ku ena awa tera yena, yanî vay Melay nama ho panayo. Melo ku mi to ra va Melay Welîyo. Bawê newine Melay Welîyo bîyo. En hewe yeterlî îne nîbîya, çi şekil de bîya. Tabî ma ona vaj wa îxtîlaf ci nêku. En wiştî we eno pey vaye teslîmî î birey kerdo. Eno mela amo do ena vey ro, ena vey veta, dîrekmen berda ma ra wet Wesmono esto, muxtarê ma ra dûrî yo. Yanî muxtarê ma ra nîyo, feqet nabên ma 10 deqe yo. Berda uca, uca ena vey arda kerda etya ra, îra. Ondan sonra bawê newine eke ez a. Ma hê tede yaşamış benî. O wela enî dedezon may corî no ra zî, î zî mesela î Ehmî ra kewtî eka ma verdo daha zehfî, daha zêde, daha 50-60 însonî ke îne merde esto. Yanî asilden ma dedezey werbînonî. Yanî kok ma yew di birey bî ame ena dew. Yaşantîya ena dewe, îcatê ena dewe, çî kok ma pîlon xwu ra persew en şikilde bîyo. Namê Heşterî ça ra amo? Yanî en name kamî ne? Heştere, çîko ku ma şinawito verînon xwu ra, eno memleket tumî î ormanlix bîyo. Ormanlix bîyo. Vonê cê heşo bîyo. Heş ayê demek yanî. Von cê heşo bîyo. Cê heşo demek, heştere demek. Yanî uca de name nîyo pa, qaso ku ma şinawito, evet. Qaso ku ma şinawito. Yanî namê ena dew o wext nîyo pa. Heştere, cê heşo bîyo. Yalnız etya yew extîyarê ke bibi etya ena dewê ma de nameyê tera vat Mehmûd. Î vatî, vat mi verê no ra şinawito, vatî etya lajek şîyo dare, yanî ormanlix bîyo. A zey î tepê weverînî. Ha, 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 mil kere de dare ra amo war ha, yanî darî en şikil de bî. O ey rûz ti vênena çinî ko, yanî çinî, qeleyo, ena hete ziwa yanî çi çinî. Hem her teref de çinî ko. Erê. Weko bîn ti çîk vanê ma ra? Ez teşekkür kena. Çi şima persê ez eşkena cewab bidî, elhamdulillah, şukur. Persê ma qedîya, ma waşt ma şima bişnasin, ma bana şima se kenê. Sarê çimo sera. Ma zî xwu da naskerdiş. Sağ bî, weş û dewê xwu, ondan sonra ra sulaley xwu, ondan sonra ra ma heme çî şima rê dana anlatmış kerdiş. Sağ bî, weş û war bî. Ma zona, ez teşekkür kena. Şima zî xeyr amey. Huma îş şima zî muyeser bikero, Huma emr şima dir bo, Huma şima verd înşallah. Çima sera, Apo Hecî, xatirê şima. Çimon serî sera, oxir xeyrî bo, şima xeyr şêr selamet. Sağ bî, çima sera. Apo, merheba to rê. Merheba, şima xeyr amê. Sağ bî, çiman ser. Sağ bî, çim weş bî. Apo, ma to bişinasin, namê to çi yo? Namê mi Mihemed. Apo Mihemed, şima se kenê, kar û gurevê şima çi yo? Ma rê behsê de Heşterî bike, ê zemanî bike, ekey bike, to çi ferqî dî? Wellahî zemanî ay ekey ez çi zona ez ay şima ra vajî, ez şima rê anlatmış bikerî. Yanî helal hazir eka etya, ma hê etya muştexilî ondan sonra en zebzî benî, başka çikî çin o. Dar a, zebze o, ondan sonra aşmî ke di aşmî etya mesela hewa honik o, mesela ma yên etya. Eger ma dîrî tenê ma yên etya, hî dîrî tenê hey şeher de. Yanî ma bî emarî, werhasil yanî toplum ma yew ca de nîyo, zey vercî nîyo yanî. Vercî toplum yew ca de. Eger boy ma be, eger emca ma be, eger axrebê ma be, eger cîron ma, mesela ma yew ca de bî. Eger merge cayîş ke bêne ma şinê yew ca. Eger mesela misafir kê ma bêne ma şinê yew kîye. Ma zonê ho ça ma aşew şîne uca de yew kerdine. Pêro têdir şîne. Têdir ma şîne. Yanî ma goştey verîno ma kerdine. De îne ma behs ver kerdine. Yanî îne vercî çi dîb, ma nîdîb. Mesela îne ma behs kerdine, ma goştey îne kerdine. Mesela ma wexto eyta ma vajê, bay mi mesela eyta, emcê mi eyta bî, îne xwu rê heywan kerdine wê. Her yew 40, 50 heb heywan kerdine wê. Pê paştey xwu rê velg ardine. Ondan sonra zehmet dîne, areq dîne. Ardine heywan xwu kerdine wê, misafir ke biamêne, eger cê ke ondan sonra yew feqîr ke biamêne, eger îhtacê qednêne. Mesela yew biamêne îhtacê qednêne, misafir ke biamêne, zan misafirberî bî. Eger yew yan şey ke misafir çinî bêne, ma kerdine ra, va dişî ser bonî, ya xwu cê ku ber vet bonî, va cê ke misafir est çinî. Evet. Yanî şey ku misafir nîyamêne, a şey ma nêzanê, ma va gere misafir bibo. Eyro nîya, eyro mesela yew ke yew nêşino, her kes bîyo axê xwu key xwu de. Yanî zey vercî nîyo, yanî vercî yo, yanî eke werem xwu wexto ana. Bo eke yaş mi ho 63, 64 serrî. Yanî o wexto ez gede bîya, heyîn 20, 25 serrî de en kuy de, dewe de bîya. Ez eka, wen eka mesela îş mi hol zê wextî. Îş mi hol zê bay mi zê wexto. Mesela ez eka hêna werem xwu înan. Ez werem xwu nîyana. Yanî tamê o çaxî zê eke nîyo. Zê eke nîyo. Yanî tamê o çax daha weş bi. Yanî daha saygı bi, sevgi bi, însan însana hes kerdine. Misafir ke amêne ma zanê şi misafirê dîyo. Ondan sonra yanî her çî gere ya, ondan sonra buna heke emî mi bib, Allah rehmet pey bikero, pîlî ne o, çar birê bî. Di birê yîne heke merd, birêkê yîne di wextê şêx de kişya. Di çar birê mendî bî. O en pîlî ne o. Etena dewê ma de eger bironî ra gêno, eger em helê ma cîron ke Hec Heqî ne gênî, î pêr Sîwir mendî bî. Najê mi Fate, cînê ap mi bîye. Eno ke ez vona. Aney min î hema î qij bî, vêwî bî. Bat pê î zewecnê ardî. Vatne ma ete va heke lê ma bib, en qazan xişnî ha. Mi dî. Yan di ten kone zerrî terişne ro. O wexto ma vat germî. Erê, e. Germ, germî. Tu kerdê mon dî, têdeyne la. Vat ma nêne ser, toqe, toqe, tu yan toqe sacine este la. E, nan viraşt. Az nan, vat ma nan viraştne. Vatne ene en dewijî demek pir veşîyonî, çik çinê borê. Amêne werdine, vat waxt bi, vat mar toq ke mendene, waxt bi, vat ma bêno kotine ra. Bütün denê feqîro. Denê yan qewm xo, denê êne werdine, yanî îso feqîr bi. Eka mesela ma kîye de mesela her çî esto, merdemî lingon xo dûr cemaetî, dûr şima, ondan sonra heke misafir nîno, yew nîno. Yanî ma nêzonî misafir çi yo, ma bî zê kovî yo, gerçek zî. Yanî o wext jo loq bi, jo loq bi reynî. Jo loq bi xur kene bare. E, bare kerdine. Ek aynî yo. Eke ez vano wa ey mi bibo, ey heval mi çinê bo. Ey onu nîya yanî. Wexta hameyne hem bi meymandarî hem bi weşîye, bi her çî. Eyro wexta pere kewt mîyan henî sankî bênimetî beno. Bênimetî biraz ya, wexto qîmet bi. Wexto yanî qîmetê mi zonîne. Yanî misafir ke bamêne şîne vera. Heke ap mi Husnî bib, rehmê Ellahî ci bo. Kalikên Recebî. Bon, en bon nîno. En bon min o, bon cîrê. Wellahî etya ro eger meterbî bamêne, eger aşiq bamêne, eger yedî yabancî bamêne, eger göçmen bamêne, reye, reye eno, belen golir şîne. Heyo nêvêndêne ci, carê qutêne de nêkerdine, no îne nêdêne, nêwerdine, îne nêverên şî, vernêne qefelnêne. Yanî bi zor dêne. Bi zor dêne ci. Hema eyro, mesela, eter yen şi, belî îcabe ver xo ta dana, ver wa mi nîvînî. Raşt e. Yanî gerçek zona wa, yanî ez, yanî en çik ez vana pêro, yanî pêro, yanî gerçek ma de mewcud î. Yanî mi dî. Yanî ma vacin ma nêkewtey şeheran û cay pîlan û pere û çî ma nêdîyê, ay însanetî ma nêşikêne. Nêşîne. Ma etîya ay feqîrî de însanetî ma bibîye. Wellahî ma eta bêne, hêna ma yo ca de bêne, a feqîrî de bêne, gayêne însanet ma bibo, ege qîmet ma bibo. Zerrî sotiş aga bibo, heskerdiş. Pey çi qîmet gêno? Merdim ver ber xo de pey non ayo qîmet gêno. Raşt a. Ege yo ame ver ber to misafir ki to zona qîmetî dacê, tu non ayo ki xo dacê, careke dacê, tu ya de qîmet gêna. Wexto ame mi çim xo tira ber xo tada, ey tabî mêrik şino pey mi de von se. Zerrî weşkerdiş o. Tabî. Raşt a. Aynen o. Sağ bî, weş war bî. Tu wek bîn çik vanê? Wellahî wek bî, Allah razî bi. Wek bî, ez çikê şima ra vac wek bî, çikê ma çin o. Wek bî mesela, yanî dewê ma de binê sıkıntı esta. Yanî sıkıntı ma çi ya? Sıkıntı aw esta. Başka çik çin o. E, o hîn başka çik çin o. O durî ma tu zon. Wellahî ma zey eyta ma aşmî di aşmî der ma heş binê çapalamış benî. Heş binê sağ zolo ma kenê ge. Çikê zebze bib ma benî. Kartolî ke bib ma benî. Wa çinê ma urdenê benî ereba. Qol aspar o. O maşînî zimiston ma kun şer kun xulike. E, ne? E, maşîn Zimistanî rocî tê şeherî an ti zere de ye? Wellahî ma zere de. Ara sera ma yanî çarşîye gêrenî maşîn qehwe. Ma sağ sol kenî ondan sonra heyîn ma roj xo derbas kenî. O ge zey etê nîyo. E, tabî zey etê nîyo. Îşte ma yo ca de. Ez mesela ekan îta topraq îro tu xo rê kula yawo tu şina. Ya tu derêke şina, tu awa dima şina, ya tu baxçî dima şina, ya tu golikê dima şina. Ya tu bizi dima şina, ya tu heywan darê dima şina. Rocî xo derbas kenî. Ete men meşgul ben yanî, îş est ama uca nê, uca şeher o, eger îş ki to çin zaten betalî. O wext şima aminî bi çar çimî hêvî aminî ye. Şima vanê amin bêro ma xo berz dewe. Qesem, qesem eke ey mi, şexs min o ey mi, cinî çinka. Yanî cinî mi, zey cinûn şar bêne, bê zimiston ê nîşînî. Ez tîya vinderî. E, yanî qas ke tira hes kena. E, nîşînî, e. Mir Diyarbekir zor o. Erdê însan, erdê însan, e. Tu nê va bilbil eşt qefes, eşt qefes zerrî. Ondan sonra qefes zerrî de va ax weten, ax weten. Raşt a. Weten şîrin o. Aynen. Weten yew vîra nêşino. Wellahî heyîn ecdadî însan bibo weten yew vîra nêşino, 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 weten, weten. Yanî erdo ke ti tede bîyê, to ziman nas kerdo, to çî dî, ma nas kerdo, ma xo nas kerdo, ma memleket xo nas kerdo, ma darê xo, birê xo, erd xo ma nas kerdo. Yanî ister istemez to berd, berd min zerdo. Nêbeno. Ti hecî min zerdo bide hêna zî înko çin o, o weten to kun to vîr. Ti gerek şir weten. Raşt, aynen. Were ke ma vajê ke çi dono, çi ma rê dono. Wellahî ez eke boyna baxçê meno. Ez dêne çi vejeno? Ez sima çi yena? Wellahî mi rê pira erdê ti şîrin ez yena yanî. Mi vîra nêşino. Ez mecbur yena ha. Ez nişkena vinî. Baş kenê. Yanî şimdi. Homa endêne guç quwet bido. Sağ be, weş war be, xatirê şima. Allah razî bo. Sağ be. Allah razî bo. Çimon serê sera. Sağ be, çimî weş be. Ey bi şima amey. Ez teşekkür kena şima rê. Sağ be. Ma hêna beklemîş kenî. Devamlı, devamlı eger şima fırsat Şevan ma delalî, ma îro hamey peynî bername xo, ma îro dewê Heştera de bî, ma mîyan dewe de geyrey, geyrayîşê ma dewê Heştera etîya qedîya. Ma tay behsê dewe bikerin, dewê Heştera zêde bi darê fekîyan etîya zaf bi. Ma rê xo şa kamco para darê fekîyan bibî, say bibî, gozêrê bibî, zerdaley bibî, tuyerî estê zêde. Û heto bîn ra baxçey estê, zemanê verî ra baxçey etîya fasulya zêde nawa ro. Merdimê ku etîya cuyê fasulye û xiyarî zêde nayî ro etîya. Ku vanê ma o wext ra ney ro etîya, ma berdê dewanê bînan ma xo rê degîş kerdê ano. Merdimê ku etîya cuyenê ma reynê îne dir dîwan kerd, îne dir sohbet kerd, çuk ma rê, yanî çuk ma dî etîya, eno çî bi. Vanê wexta ma mîyan dewe de bî, wexta ma dewanê xo de bî, wexta ma erdê xo ser o bî, ma zimanê xo xeberî deyne. Bi no awayî zerrê ma rehet de bî, heskerdiş bibi, zerrî veyşnayîş bibî. Ma merdiman, ma meymanan, ma heme kesî ma nas kerdêne. La eyro dewî, çiqa dewî terk kerdê, ma dewan ra kerdê teber, ma şîyê bajaran, ma şîyê şeheranê pîlan, ewca de henî heskerdiş û çî şikye û çî nêmendo. Enê çî ra aciz bî. Raynî serrê newayan ra ma vacin, raynî dewanê Licê de serrê newayan ê ku veng nêbîyê nêmendê. Ena dewey ke a, ê dewan ra jo dewe bî. Raynî serrê newayan ra vecîyê ena dewe ra. La badê coy raynî zivirîyê dewanê xo, raynî zivirîyê erdanê xo ser o. Vanê ma zimistananî etîya nîyê, ma amnanî yenê û ma bawer nêkenê ku amin bêro ma vazdin dewanê xo. Cuyayîşê îne bi no awayî bi, ma eyro bî meymanê ena dewe. Ma dewê Heştera de bî, rocê ma zaf weş derbas bi. Heta welatêko bîn, heta ceyêkêko bîn, heta warêko bîn bimanê xeyr û weşî de, xatirê şima.